Livrænt frá Englemar. Netto. Komið sæl og verið velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Við verðum í háloftunum og einnig á menningarlegu nótum í þessum þætti. Sýningin gerist 1963, myndin gerist 63, sumari 63. Þannig að við erum búin að taka það alla leið og erum búin að fá lána fordbíla og ýmislegt það og allt að líta út fyrir þú sérst mynd vonandi fá þá upplifun að þú sérst aðeins komin aftur í tíman þegar þú mætir hérna fyrir utan Andrús og á sýningu. Það virðist vera stöður vastur. Og ég held að einmitt eldgosin þarna á Fimmvörðuhálsi og ekki síður Eyjafjallajökli eigi stóran hlut í því. Hvað geturðu sagt mér þessa uppfærslu á ávaxtakörfunni? Já, hún kannski ólík öðrum uppfærslum að því leitinu að við ætlum að vera með lifandi tónlist. Og ég held að þetta sé fyrsta sinn sem að ávaxtakörfan færið upp með lifandi tónlist. Hvernig geta ferðamenn skoða margar af helstu náttúruperlum Íslendinga á örfáum klukkustundum? Við fáum svar við því núna. Það færist í vöxt að sjá einkaþyrlur og flugi yfir Reykjanesskaganum. Svo tilla þessi niður við Bláa lónið eða flugstöð Leifs Eiríkssonar og útstíga brosandi ferðalangar, hæst ánægði með það sem fyrir augu bar. Samhliða á auknum ferðamannastraumi líka að fjölga því fólki sem kýs að skoða landið okkar úr lofti og komast í návígi við margar náttúruperlur á stuttum tíma. Reykjavík Helicopters eitt þeirra fyrirtækja sem býður upp á útsýnisflug með þyrlum og skiptir þá engu hvort fólk vill fara í stuttan hring höfuðborgarsvæðið eða í lengri ferðir út á Reykjanestá eða jafnvel á Eyjafjallajökul. Friðgeir Guðjónsson hefur búið í Reykjanesbæ á annan áratug. Hann hefur það starf að selja ferðamönnum ævintýraferðir stórbrotið íslensk landslag og skipulegja ferðir sem seint munur gleymast. Þetta gerir Friðgeir yfirleitt við eldursporðið heima í Reykjanesbæ. Hann tók hins vegar á móti sjónvarpi Víkurfrétta í flugskýli 6 á Reykjavíkurflugvelli, þar sem uppsiglingu var 3 tíma ferðalag með viðkomu yfir Heklu, Fimmvörðuhálsi og í gíg Eyjafjallajökuls. Komum með okkur í smá þyrluflug. Topp sellerinn hjá okkur ef hérna megum nú nota svona góða íslensku. Það nú klárlega eldfjallaferðin okkar, Eyjafjallajökull og það svæði, það virðist vera orðið sívinsælt að fara þangað einhvern veginn og hérna þetta er bara svo þekkt þetta nafn og það gekk svo mikið á þarna fyrir ja, hvað, 4 árum bráðum síðan en það mikið að sjá þar ennþá, það ennþá gufa sem kemur upp úr gígnum og hérna og fólk vill bara sjá þennan fræga stað. Það mikil upplifun að fljúga yfir topp Heklu og sjá þessa eldstöðunar í hérna á Fimmvörðuhálsi og síðan já, ofan í gígin í Eyjafjallajökli. Algjörlega, það sko Já, þetta til dæmis bara að fara á Hekluslóðir, að við erum að tala um það, sem hluti af þessum eldfjallatúr okkar, að þar sérðu til dæmis sko vexumerki eftir mörg eldgos bara á liðinni öld, þú veist, bara hraunlag ofan á, það nýtt ofan á eldra og svo framvegis og þú sérðu þetta ekkit endilega þegar þú veist að labba þetta, þú sérðu þetta vel og greinilegu lofti, þannig að það ennlega magnað að skoða þetta frá þessu sjónarhorni og síðan náttúrulega að koma þarna inn á eldstöðarnar gömlu nýju skulum við segja Fimmvörðuháls og hérna Eyjafjallajökul og þarna þessi ríkur gufan ennþá og hraunið ferskt og þar þetta sýna og lýsa þessu fyrir fólki. Ég nú búin að vinna í ferðaþjónustu einmitt í nokkur ár og var í ferðaþjónustu þarna 2010 þegar eldgosi dundi hér yfir og það hrykti í stoðum ferðaþjónustunum í Íslandi að menn höfðu af þessu miklar áhyggjur þegar flugið náttúrulega lagðist nánast af og flugstöðin hér á Keflavíkurflugvelli var bara tóm. Þetta var hérna hálfgerð eyði, þetta var eyði bíli bara í 3-4 vikur held ég. Meir og minna, menn hafði miklar áhyggjur að þetta væri algjört hrun fyrir ferðaiðnaðinn, en það sem gerist í kjölfarið held ég er að jú, það hefur náttúrulega, eins og allir vita, það hefur margfaldast ferðamannafjöldin á Íslandi eða er í þessari margföldun og hann hefur vaxið gríðarlega síðan 2010. Sumari 2010 var pínlítið erfitt á þetta vegna þess að þetta þurfti að jafna sig en 2011, 12, 13 og guð veit hvað hérna 14 byrði skauti sér en það virðist vera stöður vaxtur og ég held að einmitt eldgosin þarna á Fimmvörðuhálsi og ekki síður Eyjafjallajökli eigi stóran hlut í því.
Þið mynd gerir svolítið út á já, bara orkuna í landinu. Þið eru að bjóða upp á ferðir þar sem að, já, það eru eldstöðarnar og þið eru líka að sína já, hengilsvæðu og helliseða virkjun og hafa ferðamenn áhuga á þessu? Já, og ferðamenn eru mjög áhuga samur hvernig við náum að sko virkja þessa krafta hér á Íslandi okkur til hagsbóta. Ég tala ekki þessa orku að geta tekið heita vatn upp úr jörðinni búið rafmagn úr því og náttúrulega nýtt til að hita húsin okkar þeim finnst þetta stórkostlegt. Það bara gaman að sýna fólki þetta. Gaman að sýna fólki þessa hérna bara þessa ægi fegurð í náttúrunni, þessa ógnar krafta líka og sem við búum svo í nábýli við sko. Þeim finnst þetta mjög merkilegt, já. Þeir sem að tala fyrir náttúrunni hafa áhyggjur af því að það sé verið að bora allt út en þessi ferðamenn sem þið fáið, þeir hafa virkilega áhugaði að skoða þessa virkjanir og það sem þar að gerast og þið eru óhrættir við að sína þetta? Við erum ekkit feimnir við að sína þetta í sjálfu sér sko vegna þess að það er mjög mikið ósnorti líka sem betur fer og auðvitað þarf að fara varlega. Ég held að við séum mjög náttúru hérna, verndar sinnaðir í því sem við erum að gera alveg klárlega og hérna enda Það ekki mikill átroningu sem fylgir því að fljúga yfir landi í þyrlu. Akkurat nákvæmlega það sem ég ætlaði að fara að segja. Ég held að hérna, auðvitað, það heyrist í okkur stundum og ef við förum á látta þá getur heyrst svolítið mikið í okkur. Við reynum að taka tillit til allra þegar við erum að fljúga yfir þessi svæði eins og já, það sem er eitthvað að fólki til þess að trufla ekki mikið með hávaða. En hins vegar þá ég held að í það heila tekið að þá þessi þyrlu ferðamennska mjög umhverfisvæn. Við þurfum enga vegi, það engin, við erum ekki að ganga neina stíga. Við skiljum hvergi eftir rusl, það nokkuð skapaðan hlut. Þannig að sko, já, ég held að þetta er umhverfisvæn ferðamennska. Fyrir utan það að sko, þetta líka gefur mörgum kost á að fara á staði sem þeir kæmust ekki á ella. Fólk bundið við hjólastóla. Þar við erum oft með sko, fólk sem að þjáast að einhverjum sjúkdómum eins og það fylgja oft í þyrlurnar hérna, súrefnistæki vegna þess að fólk getur ekki mikið hreyft sig. Þannig og það er alveg stórkostlegt að taka þátt í því að leifa svona fólki eða þessu fólki að upplifa þessa hluti. Og búið að vera mikið að gera núna í vetur í bara þessari auknu ferðamannatrafík? Já, ég sagði nú í gríni daginn að ég vildi að hérna, veðrið hefur verið svona gott í júlí en svo það búið að vera í janúar og febrúar. En hérna, það er búið að vera alveg frábært núna í vetur og hérna í rauninni. Janúar og febrúar er þetta átti að vera rólegt en það er býsna mikið að gera. Leikfélag Keflavíkur æfið þessa dagana hinn vinsæla söngleik Ávaxtakörfuna en hann var einmitt samin í Keflavík fyrir 15 árum síðan. Við kíktum á æfingu. Velkomin á æfingu í Ávaxtakörfunni. Ég er búin að sýna ykkur upp á slæði sem heitir liti. Góð skattur! Hvað getur sagt mér þessa uppfærslu á Ávaxtakörfunni? Já, hún kannski ólík öðrum uppfærslum að því leitinu að við ætlum að vera með lifandi tónlist. Og ég held að þetta sé fyrsta sinn sem að Ávaxtakörfan færið upp með lifandi tónlist. Og það gerir þetta sko, þetta leikhús nú ekkert svakalega stórt. Það svo hlýlegt og gott og þá fannst mér svo skrítið að vera með stóra sinfóníuhljómsveit og þetta stóra sound sem Þorvaldur Bjarni gerir svo vel af því að tónlistin er svo frábær, hún svo stór hluti af sögunni og þetta verður svona hlýlegri sýning heldur fyrir vikið. Þetta lítur að vera gríðarlega áskorun fyrir þeir sem leikstjóra þar sem að Ávaxtakörfan, hún nú verið sett upp áður og jafnvel í mun stærri snið. Já, hún kannski aldrei verið sett upp á sviði, já Litlu sætu leikhúsi og hérna. Þetta er viðlega verið á stóru sviðunum í Reykjavík og í sjónvarpinu og í kvikmyndahúsum. Þannig að já, þetta er svona áskorunin er að gera þetta fallegt og hlýlegt og ná að snerta hláturtaugar og gráturtaugar áhorfenda. Ef þú veist hvað ég vil.
Og hvernig gengur að vinna með hérna þessu unga fólki hérna hjá leikfélagi Keflavíkur? Þetta ef ég vera alveg einlegur þá kom það að mér bara sett að segja ánægjulega óvart hvað þau eru góð. Og það hefur gengið alveg gríðarlega vel að æfa þetta leikrit og þau eru greinilega ýmsu vön. Hérna úr Keflavík búin að leika mikið og þrátt fyrir að þau séu sko yngsta sé 16, þau eru heldur 3 í 10. bekk. Og svo fer þetta svona rólega hækkandi aldurinn og elsta 35 ára og sönghæfileikarnir eru miklir og svona. En þetta alveg svakalega gaman, þau eru bara svo opin í ákvæða skemmtileg og ég vona að skili sér inn í sýninguna. Hvernig hefur verið að setja þetta verk upp? Ertu með svolítið frjálsar hendur í að túlka handritið? Já, þetta kallar hann kannski ekki á svona margar ólíkar túlkanir beint handritið. Það sem við fáum sérst búningarna til dæmis fáum við frá Kikku höfundi verksins og svo vinsamlega láta okkur fá það. Og hérna leikmyndin er hérna verk leikfélagsins. Ég mjög ánægð með þessa leikmynd. Þetta rándýr hönnun. Já, sá sem gerir þessa leikmynd, hann snillingur. Það alveg magna hvað hann klár ná ekki. Ég vildi hann væri að leiki leikritinu líka. En hérna, þetta bara gríðilega gaman. Það sem þið sjáðu henni kvöld, þá eru búningarnir komnir svona 90% en það er ekkit, það er ekki förðun, það er ekkit smink. Þannig að byrja árundur að taka tillit til þess. Þetta ætlar að vera öflugt leikár hjá okkur. Þetta þriðja verki sem við setjum á svið. Hvað kemur til að þið stökkuðu í ávaxtakörfuna? Það bara kom upp svo hugmynd að setja upp ávaxtakörfuna og við höfum samband við Kikku og það vill þannig til reyndar að ávaxtakörfuna 15 ára í ár. Þannig að þetta búið að rúlla á öllum heimilum landsins held ég þess að fara 15 ár. Það var alltaf eitthvað nýtt með hverju uppfærslu og við ætlum svona að reyna að búa til ávaxta heim hérna út allt leikhús. Þannig að þetta verði upplifun fyrir fólk frá því það kemur inn í húsið og það er að fer út aftur. Við frumsýni ávaxtakörfuna 7. mars, en hvert á fólk að koma til að sjá verkið? Herri, við erum hérna í frumleikhúsinu, leikhúsinu okkar hérna í Reykjanesbæ á Vesturbraut 17. Gamla kákahúsið eins og einhverju þekkja þetta, mögulega þrjum þotan. En hérna, já, eins og sagði, við erum að frumsýna föstudaginn 7. mars og miðaverðið því voru stillt í hóf. Það 2000 krónur og 1500 krónur fyrir börn á leikskólaaldri. Þannig að þetta ágætis stykki til að koma með og það að prófa að fara með börnin í leikhús. Þetta ekki að sjá eftir 7 sinnum 6 húskalli á Mary Poppins. Nú gefst þér tækifæri á að læra Photoshop á mettíma, 6 klukkutíma námskeið þar sem markmiður á föstum tökum á forritinu. Ótrúlega spennandi verkefni, sérstaklega sniðin fyrir Facebook og almenna markaðsetningu. Kynntu þér kennslun á Facebook undir nafninu Photoshop kennsla. Flýgur fisk í sagan, Iceland Responsible Fisheries, auðkennið íslenskt sjávarfang og ábyrgar fiskveðar. Sjálfbær nýting fiskistofna hagur komandi kynslóða. Iceland Responsible Fisheries. Frábær hlaðbor frá 1690 krónum sendum í heimahús fyrirtæki og veislusali, fermingarhlaðbor, veisluhlaðbor, smáréttarhlaðbor, kaffihlaðbor, sjáabarinn.is. Trúin flytur fjöll, við flytjum allt annað. Sendibílastöðin, sími 553 5050. Lífrænt frá Englemar. Netto. Vox Arena leikfélag Fjölbrautaskóla Suðurnesja frumsýnir þessa dagana söngleikinn Dirty Dancing í samvinnu við nemendafélag skólans. Sýningarnar fara fram í Andrews menningarhúsinu á Ásbrú.
Söngleikurinn Dirty Dancing er byggður á samnefndri kvikmynd sem flestir þekkja. Myndin sló í gegn árið 1987 en sagan gerist sumari 1963. Í söngleiknum fáum við að kynnast Hásmann fjölskyldunni sem ver sumarfríinu sínu á Hótel Kellermann. Leikriti fjallar mest Lillu, yngri systurina og danskennara hótelsins og hinn heita og kvensama Johnny. Milli þeirra kviknar funi sem erfitt að slökkva og þurfa þau að takast á við fordóma, stjættaskiptingu, vina og fjölskylduvandamál sem og erfiðar ákvarðanir líkt og flestum fólk þekkti árið 1963 sem og í dag. Æ, Ásta, hvað kemur til að þið fóruð í svona, hvað skulum við segja, þekktan söngleika þessu sinni hér í Fjölbrautaskólanum? Heyrðu, okkur fannst bara rosalega mikið vant á svona smá kryddun upp á félagslífið. Það var búið að vera náttúrulega mörg leikir til okkur svona en langt síðan síðast. Þannig að við ákveðum bara að fara á stað með þetta verkefni og formaður svolítið svona ítti undir þetta. Vildir rosalega mikið að þeir eru gert eitthvað fyrir og fundið svona náttúrulega líka bara fyrir nemendur í FS að koma sér á framfæri. Þannig að það var svona, já. Af hverju þessi söngleikur? Það var rauninni bara hugmynd leikstjórans. Hún vildi setja þetta upp. Það voru komin að leikstjóranum, Gunnilega. Fyrirverandi nemandi í Fjölbrautaskólanum búin að vera í hvað, Danmörku undanfarin ár en Já. Ertu að þreyta þína frumraun sem leikstjóri í svona alvöru verki? Já, það rétt. Þetta hvernig tilfinning það getum að spurt? Hún góð, mér finnst þetta mjög skemmtilegt en á sama tíma þetta mín frumraun, þetta þeirra frumraun. Ég held að hérna, ég held ég sé að segja svona nokku satt þegar ég segja að hérna að kannski svona stórt verkefni hafi ekki áður verið. Eða hvað, það kannski lýi? Nei. Þannig að þetta búin að vera mikil áskorun fyrir alla, nemendafélagið og mig og dansöfundinn og jafnframt bæjarfélagið, myndi ég segja. Það eru kannski ekki alveg vön að FS sé að taka svona stórt verkefni og það náttúrulega þarf styrk og stuðning. Þannig að hérna, já. En Dirty Dancing, þetta var mjög fræg bíómynd á sínum tíma. Hvað geturðu sagt okkur það? Akkur leggurðu þetta til? Sko, ég elska þessa mynd og ég held að flestir tengist þenni á eitthvað hátt, sko. Og það sem að nefndafélagi kom til mín og vildi að þetta yrði eitthvað sem að hérna yrði árlegt og myndi skapast svona mikil stemning í kringum þetta og þá fór ég að hugsa eitthvað svona sem að flestir þekkja en jafnframt eitthvað spennandi, við viljum kannski ekki vera að taka grís eða hárið eða eitthvað sem að er orðið kannski svona pingu úrallt og síðan vissi ég að það væri mikið hæfileikar ykkur fólki hérna á Suðurnesjum í dansi og söng að sjálfsögðu. Þannig að mér fannst það bara tilvalið. Ég hugsaði bara, veist, Dirty Dancing. Hvað kallaði ég þetta? Sóðar sveifla á Suðurnesjum. Já, sónus, já. Svaka nafn, hvernig hljómaði þetta hjá nemendunum í skólanum? Herðu, það var tekið rosalega vel í þetta, náttúrulega í fyrstu. Og við þurftum svolítið svona að sjá út að Gunnar náttúrulega algjör snillingur í að spotta út hvort að þeir væru eða hentuðu sem sagt í hlutverkin. Og það eru allir bara að mætti segja að þeir eru bara fullkomnir í öll hlutverkin. Þannig að þetta var bara, já, frekar góða viðtökur og allir rosalega spenntir fyrir þessu. Alla smá stress í gangi og svona. En helling smála að setja svona upp, fáið þið góða aðstoð eins og hún var að tala um? Já, við erum búin að vera rosalega mikið að fá fólk þess aðstoð okkur svona í kringum okkur og svona. Þannig að það eru rosalega margir sem að koma að þessu og erum rosalega þakklátt fyrir það. Þannig að, já. Og mikil spenningur. Það er eins og maður segir, vægt sagt, það sé mikill, það Maximus spenningur í húsinu, það alveg titrar hvert einasta bein held ég, sko. Hvernig finnst ykkur að vera hérna upp á hvað, ef ég myndi hér upp á Ásbrú, gamla Keflavíkur, hervellinum, eins og sömu segja? Sko, ég var, þegar við fórum að leita húsnæði, þá varð ég mjög spennt strax, af því að sýningin gerist 1963, myndin gerist 63, sumari 63, þannig að við erum búin að taka það alla leið og erum búin að fá lána fordbíla og ýmislegt það og allt að líta út fyrir þú sérst mynd vonandi fá þá upplifun að þú sérst aðeins komin aftur í tíman þegar þú mætir hérna fyrir utan Andrús og á sýningu. Þannig að mér finnst það rosalega skemmtilegt að hérna fara út fyrir þannig að þetta er náttúrulega svo sérstætt umhverfi. Þegar þú kemur inn í mjög sérstætt rými þegar þú mætir hingað. Þannig að mér finnst það svona að gera þetta ennþá merkilegra að vera hér. Mér finnst það virkilega.
og hvað stefnið á einhvern ákveðin fjölda af sýningum eða það alltaf svona pínu óljóst? Herðu, við erum með stefnum á 5 sýningar, allavega, svona alltaf verður bara komið ljós hvort að verða brjálaðar viðtökur. En við erum með góðgerðsýningu sérst á föstu en líka, þannig að við ætlum alveg að fylla húsið þar og svona. Kannski fá að koma aðeins nánar út í það, því að hérna, þetta 500 manns sem komast í sæti í Andrús og það eins og stóra sviði borgarleikhúsinu. Þannig að við þurfum 2500 manns til að mæta á sýningar. Og eins og Ásta var að segja, þá á föstudag, klukkan 20, góðgerðarsýning til styrtar spítala HSS, þar sem allur ágóði rennur beint þangað og mun gera það strax eftir sýningu. Þannig að við bara skorum á alla, það vill enginn vera þekktur fyrir að ekki hafa mætt. Sérstaklega þegar til náttúrulega okkar stofnun hérna, kemur öllum og svona. Það búið að skora á alla pólitíkusa og þeir eru, þetta mjög góða veiktökur hérna. Þeir eru flestir að fara að mæta með sig og sína og allan flokkin bara eins og hann leggur sig. Og við sem sett skorum á fleiri stórfyrirtæki til þess að koma og leggja sitt að mörkunum. Já, þetta eru góður og flottir krakkar sem þið eigið hérna og að gera líka að styrkja þau og sína þeim stuðning því að þau eru búin að leggja rosalega mikið á sig fyrir þetta. Það var stórkostleg stund Stór svo gjöfi gafst við mér Já, ég sver, það satt Að gæfi gafst við mér Það var stórkostleg stund Sem stjörnur kveikt í hjarta mér Já, ég sver, það satt Sú sæla var með þér Því það var stórkostleg stund Stór svo gjöfi gafst við mér Já ég sver, það satt Við endur þáttir með nokkrum tóndæmum á degi tónlistaskólana á Suðurnesjum í Grindavíkur kirkju á dögunum. Thank you.
Við þakkum fyrir áhorfið en við mætum að viku liðinni með nýjan þátt frá sjónvarpi Víkurfrétta. Hægt að fylgjast með nýjustu fréttum frá Suðurnesjum á hverjum degi á vef Víkurfrétta www.vff.is. Við þakkum fyrir okkur, veriði sæl. Kolvetna lífstíllinn Netto Það styttist í golfsumarið. Fréttir af golfi alla daga. Kylfingur.is